Molweni, ndanamkela kuMamGobhozi TV. Senza i-review kaThando Nesithembu season 9, sawudibanisa u-episode 3 no-episode 4 ke, ngoba sawuthetha ngento kaMakhumalo kunye notata uMosamseleku kunye noMakhwela nomntana omncinci uMethuli. Now sibona ke ku-episode 4 utata uMosamseleku ekunye noMangwabe. Now bekhe sava ke uMakhumalo kwitrailer eboniswa ethetha ngento ye-DNA babo, kwathiwa caba apha kwaMseleku ingane zakwenziwa i-DNA. So siqonda hayi asiyazi uba le nto inoba idibene nantoni. Naw iyadibana ngoku ngoba kwinto ezayo utata uMosamseleku uyabonakala ke njengoba nditshilo nisithi bethetha noMangwabe esithi uMakhumalo ebekhe wathi ufuna kwenziwe i-DNA for umntana kaMakhwela uMethuli, ngoba esithi laa mntana kaMakhwela ayingomntana katata uMosamseleku. Naw utata uMosamseleku ebevezile ke ku-episode 3 uba uMakhumalo akasayi kwakhe, like indlela adila ngayo naye. uMakhumalo waveza uba isizathu sokuba utata uMosamseleku enze loo nto leyo it's because yena esithi akho nto azawuyenza to contribute towards uMakhwela. Yangathi ke uthetha financially, uyabo, like makazimele. And ke uMakhwela ufika ne-attitude yoba like I don't care, uyabo. So ke a man must ke, like indoda mayenze, not yena Makhumalo. So inoba ke kuseyidibaniselene nale nto ngoba uthi utata uMosamseleku uthe yena kuMakhumalo akazukwazi uyenza into ye-DNA, akazukwenza nto ya-DNA. So uMakhumalo bethunani uthi umntana kaMakhwela ayingomntana katata uMosamseleku. Now I think it was episode 1 ngoku siboniswa uMakhwela nomntana, if I'm not mistaken. Now uMakhwela ke episode 1 or 2 waboniswa ke iifoto zomntana, wachaza uba ufana noSne umntana, ismile sakhe sifana nesikaMpumelelo. Wamxelela yonke into. Ndaqomba hayibo, so inoba bingenye into yoba nayo ivilele noba kuthiwa umntana wakhe inoba ayingowapha. So uzama uprove uba akadingi i-DNA lo mntana, ngowalapha kwaMseleku. And shem laa mntana ufana naye nodaba wakhe, usista katata uMosamseleku uNompumelelo uyafana naye shem. So ke uMakhumalo ke nakhe akakholwa. Now ziba khona ke ii-rumors ezithethwayo bethunana. I remember nawo kuMpumelelo bekuthiwa udubule umntu eMzumbe, kwathiwa yi-boyfriend kaMakhwela, ngumfana ohlala kuloo Makhwela. Kwakho ezo nto ezinjalo. So ukubona ezo nto koku zenza abanye abantu bakholelwe ezo nto. So asiyazi ke uMakhumalo uyithatha phi loo nto leyo uba umntana ngokatata uMosamseleku, but ke ngoku siyazi uba bonke basuka phaa eMzumbe and ke ngoku e-Area A1. Anyways, khanitsho noba nicinga ntoni ngale nto ithethwa nguMakhumalo. Inoba uyithatha phi into yoba umntana kaMakhwela ayingokatata uMosamseleku and ufuna i-DNA, and ke utata uMosamseleku wathi andizi kwi-DNA. Inoba ngenye yezinto ezenza uba uMakhumalo athi akazoncedisa nganto towards into edibane noMakhwela. Ndanibona ke kwividiyo elandelayo. Bye.